Autoridade Nasionál Komunikasaun apela ba públiku, liuliu ba sira ne'ebé fa'an Starlink arbiru, tenke iha lisensa molok hala'o atividade negósiu. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha salaun ANC Ministériu Transporte no Komunikasaun, tersa-feira ne'e, relasiona ho Starlink ne'ebé fa'an arbiru ka fa'an barak iha rai-laran. Prezidente Konsellu Administrasaun ANC, Flávio Cardoso Neves, husu ba públiku, liuliu ba sira ne'ebé fa'an Starlink arbiru iha loja sira, atu ajuda reguladór hala'o nia servisu, tanba bele difikulta ANC atu identifika ka kontrola ekipamentu hirak-ne'e. Portantu, prezensa Starlink no fibra ótika halo mudansa signifikante iha setór telekomunikasaun, tanba ne'e ANC halo regulamentu atu teknolojia rua ne'e bele fó benefísiu di'ak ba populasaun sira no aselera dezenvolvimentu nasionál. Agora, ita haree daudaun ne'e, ekipamentu barak, ema barak fa'an arbiru de'it. Entaun ita husu ba iha ema hotu, sira ne'ebé mak halo atividade ne'e, ajuda reguladór atu bele halo nia servisu. Tanba objetivu ita atu fó ida-ne'e, ita halo koordenasaun téknika, tanba ita hakarak ekipamentu sira ne'ebé tama Timor ne'e, ne'ebé maka orijinál, ne'ebé mak ita bele identifika sé mak uza, uza iha ne'ebé, entaun se fa'an arbiru de'it, difisil uitoan ba autoridade atu identifika osan. Tanba ne'e ha'u-nia espésie, liuliu, hosi sira reprezenta sira kuandu mai, sira fó ida be, sira hatudu reseller na'in-rua ne'e, ha'u-nia di'ak ajuda reguladór atu bele halo nia knaar, hodi bele kontrola di'ak liután, Starlink bele halo operasaun Timor-Leste. Ha'u hakarak hatete de'it katak prezensa Starlink ho be fibra óptika ne'ebé mak governu halo, ne'e halo mudansa signifikante iha setór telekomunikasaun. Agora, papél ANC atu regula, halo regula, halo monitorizar, atu halo monitorizar, maka teknolojia rua ne'e, benefísiu ne'e uza di'ak ba ita-nia be, ita-nia populasaun sira, depois atu bele aselera dezenvolvimentu nasionál. Importante ba ita maka ema sira agora naran fa'an arbiru, imi bá iha be toko-toko sira-ne'e naran fa'an hotu Starlink. Ita fó atensaun ba sira. Katak di'ak ajuda operadór atau ajuda be reguladór atu bele halo ninia be knaar. Entaun, ita esforsu másimu atu ekipamentu sira ne'ebé tama ne'e, ita bele identifika ho di'ak. Sé mak uza, uza iha ne'ebé, ida-ne'e. Se enkuantu espésie fó ona autorizasaun hanesan reseller atu fa'an be ekipamentu Starlink sira iha Timor-Leste só rua de'it. No dirijente ANC ne'e mós husu atu reorganiza an, halo tuir buat ne'ebé mak legál, molok ANC organiza sira hodi foti sansaun, aplika ba sira tuir regulamentu lei ne'ebé iha ona. ANC halo ona COEMA, aplikasaun COEMA, tantu ba ema na'in hira, ha'u tinan hira sira halo ona. Se enkuantu sira halo ne'e, ha'u ne'e, ita iha ANC iha sansaun ne'ebé mak iha atu fó aplika ba sira. Ha'u ne'e iha ne'e lei mós klaru. Iha ne'ebá ita hotu-hotu hakerek dekretu-lei 15/2012 ne'e. Depois ho primeira alterasaun ho be prezensa, be ita haree prezensa teknolojia foun sira-ne'e, entaun ita halo be aliñamentu ho sira, entaun ita muda ba primeira alterasaun ba 31, 2024, 6 de setembro. Entaun ne'e, ha'u ne'e, regulamentu ne'ebé klaru, atu bele aplika ba sira. Mas, iha momentu ne'e, ha'u hatete di'ak liu sira reorganiza sira-nia an, antes autoridade halo atu organiza sira. Tanba ne'e, halo buat ne'ebé maka legál, halo buat ne'ebé maka sira bele halo, atu bele proteje ita-nia sidadaun sira ne'ebé mak uza ida-ne'e. Se enkuantu ema sosa tiha ona ba tau ruma la la'o, ida-ne'e mós sai problema ne'ebé mak ita sei hatudu. Tanba ne'e maka ha'u hanoin husu ba sira, autoridade ANC hanesan autoridade reguladór sira, ba sira atu bele, autoridade reguladór setór telekomunikasaun atu bele fó atensaun ba sira, di'ak liu para ho buat sira hanesan ne'e, ita hakarak uza buat ne'ebé mak orijinál, benefísiu ba buat ne'ebé la'ós ema sosa tiha gasta osan, depois mai tau ruma la la'o. Ida-ne'e maka ha'u hanoin, ita sansaun iha, ita bele aplika ba iha ne'ebá, ha'u hanoin sira, legál ANC sira atu haree iha artigu ne'ebé mak kona sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.